Antes de empezar con este top, debo mencionar que mi abanico de openings escuchado al 2023 es muy pequeño, de 15 o 20 canciones solamente. Por lo tanto, estoy haciendo este top en base a eso. Y estoy muy consciente de que dejaré varios temas que no conozco fuera de esto, pero bueno, nada que hacer. Además, sobra mencionar que esto es muy subjetivo y personal. He visto fragmentos de otros openings en algunos tops, como el de Max Nakama, que reaccioné en el canal, pero como no conozco esos openings completos ni sus animes, no los puedo juzgar como tal. Ahora sí, comencemos con el video. Bueno, antes de partir, vamos a ir con algunas menciones especiales y ahora explicaré por qué. Vamos con la primera. Undead Unlock Opening. Bueno, esta es mi primera mención especial. Siento yo que Queen Bee es uno de los mejores grupos. Esto lo pongo como mención especial porque, a pesar de no haber visto el anime, la canción me parece espectacular. Probablemente si conociera Undead Unlock, esto formaría parte de los primeros puestos de este top. Pero como no lo conozco, lo pongo aquí como mención especial. La siguiente mención especial es de Record of Ragnarok, opening de la temporada 2, Rootless Dance de Minami. Es una canción que simplemente me volvió loco cuando la escuché. Hablamos de la mismísima que hizo el opening de Domestic Nakanojo, uno de los mejores openings que he visto en la vida, y en esta canción con Chumatsu no Valkyrie no se queda para nada atrás. Es un temazo que debo decir lo mismo que en el anterior. Si hubiese visto Record of Ragnarok, probablemente tendría un muy importante puesto en este top, porque ya la canción de por sí me encanta, pero como no vi el anime y no conozco mayor contexto, no puedo asignarle un puesto acá en el opening. Así que se queda como mención, una tremenda mención especial. Por último, y no por eso menos especial, mi última mención especial es para 2000 años o para ti dentro de 20.000 años. Mi tercera y última, pero no por eso menos importante, mención especial es este temazo de Linked Horizon. Sé que no es un opening como tal, pero es que si no lo metía en este video no la iba a meter nunca. Y hablo de este temazo, ¿eh? Ya sabía que era lo que estaban pensando. Bueno, este soundtrack que suena justo al final del último capítulo de Shingeki es que queda espectacular, con la mismísima Seiyu de Mikasa cantando el comienzo mientras la mostraban a ella debajo del árbol, la naturaleza y tranquilidad sonando de fondo, melodías muy acústicas y una letra que encaja a la perfección con los sentimientos de Mikasa. Está pensada y hecha para finalizar Shingeki. Para mí esto es la perfección. Y probablemente si esto fuese un opening hecho y derecho, lo hubiese puesto en primer lugar. Es una canción que se divide en tres partes y habla de muchísimas cosas, los sentimientos y emociones de los personajes, la historia de la humanidad repitiéndose, la libertad anhelada, todo lo anterior, y Eren hablando al final hace esta canción y al final de Shingeki simplemente cine. 2000年もしくは2万年後の君へ Debo decir que yo siempre le presto más atención a la música que a otra cosa, pero en esta ocasión intentaré abarcar la animación, la canción corta, la canción full y la letra como un todo. Digo intentaré porque en alguna ocasión la música tendrá mucho más peso, obviamente. Y bueno, vamos para allá. En el puesto 10 empezamos con el opening de la temporada 2 de Nagatoro. Vi algunos tops de openings y me pareció raro no ver este opening en ninguno de ellos. ¿Será que me estoy equivocando y es una canción de finales del 2022 o realmente la gente no le gusta esto? Bueno, por mi parte no lo puedo poner más arriba porque muchas de las imágenes son sacadas del mismo anime, con algún arte y colores adicionales para ponerlos en el opening, que no es que quede mal. De hecho, el conjunto con la música queda muy bien, pero uno espera algo más, ¿no? Algo que esté diseñado. Y bueno, en cuanto a la canción, ¿qué mejor que escuchar a la misma Seiyu de Nagatoro cantando? La versión full es un temazo ultra rockero y la letra queda muy bien con nuestros dos tímidos protagonistas. Ahí la dejo. Nagatoro, puesto 10.
En el puesto número 9 tenemos el opening 4 de Kimetsu no Yaiba, un temazo que cuando lo escuché me encantó, pero fue de esos temas que me terminaron aburriendo rápido. De la animación, nada que decir, ufotable God, y en esta ocasión siento que la animación está por sobre la canción, sin desmerecer el temazo que es. Es un temazo, pero no lo pongo más arriba porque me terminó aburriendo bastante rápido, la verdad. Y bueno, puesto 9, Kizuna no Kiseki, Kimetsu no Yaiba, opening 4. Rurouni Kenshin Opening 1, qué mejor tema para volver con un clásico. El Opening 1 de Rurouni Kenshin es una locura, es una canción muy dinámica. La canción tiene distintas partes, un poco de rap algo gracioso, un poco de rock. Las imágenes nos resumen muy bien todo lo que vendrá sin hacernos ningún spoiler muy grande. Para mí tanto imágenes y canción están muy a la par, pero a ambas les faltó algo adicional para poder estar más arriba en este top. Así que bueno, puesto número 8 para nuestro espadachín favorito. Tokyo Revengers Opening de la temporada 2 y 3. Anime odiado por muchos, amado por otros. Lo que aquí siento yo que no se puede negar es el temazo que tiene Tokyo Revengers. Díganme ustedes, ¿qué otro anime repite la misma canción en dos temporadas y sigue encajando perfectamente con las imágenes y la trama? Solo White Noise de Official Hige Dandism es capaz de lograr algo así. Ha sido una de mis canciones favoritas del 2023, de hecho estuvo en los primeros puestos en mi Spotify Rap, y no lo pongo más arriba solo porque en el opening reciclaron algunas imágenes que se usaron en algunos capítulos, que igual no niego que queda excelentemente, pero como mencioné antes, uno busca que se esmeren un poco más, ¿no?, en las imágenes. Y bueno, puesto 7 para Tokyo Revengers. Blue Lock Opening 2. Este opening la verdad podría intercambiar el puesto perfectamente con el anterior, con el de Tokyo Revengers. Para mí están muy a la par, un temazo de aquellos que representa perfectamente a nuestros egoístas, un tema que te hace enfrentar la verdad y llegar a tu límite, tal como lo hacen nuestros protagonistas en cada capítulo. Es energía pura. Además, la versión full tiene un rap entre medio que a mí me encanta, un solo de guitarra, lo tiene todo. No lo pongo más arriba porque nuevamente utilizaron imágenes del anime y no son exclusivas del opening como tal, aunque el arte visual que se puede ver también es excelente, ¿eh? No me quejo y me encanta, la verdad. El puesto 6 para Blue Lock, Opening 2. Boku no Hero Opening temporada 6. Entrando en el top 5, para mí ha sido algo especialmente difícil decidir los puestos, ¿eh? Desde aquí en adelante tenemos un trabajo espectacular donde tanto la animación como la canción y la letra encajan perfectamente bajo mi criterio. En este puesto tenemos el opening de la temporada 6 de Boku no Hero. Nos muestra la parte más triste, más baja y más oscura de nuestros protagonistas. Predomina una paleta de colores muy oscura, Deku en su modo vigilante con su mirada gastada, pero ahí está, resolviendo el hombre. No, pero en serio, para mí queda perfectamente la música, las imágenes y la letra. Así es como se hace un buen opening, carajo. Qué mejor que con Eve con su canción Bokura no, que casi suena casi igual que Boku no Hero, ¿eh? Boku no Hero, Bokura no, está como diseñado, ¿eh? No sé, yo pienso eso. Shingeki no Kyojin Opening Final. En el top 4 tenemos ya decisiones importantes.
El opening final de Shingeki no Kyojin es nuevamente un mega resumen de una fórmula que habíamos escuchado antes de parte de Linked Horizon. La canción posee muchos leitmotivs que nos dicen constantemente: yo he escuchado esto antes, pero mucho más renovado. Por mi parte, está perfecto que el mismo grupo que empezó la obra sea quien la finaliza. Cuando pensamos en Shingeki, lo primero que se nos viene a la mente es Linked Horizon y sus épicos openings. Y bueno, como comentaba antes, tanto las imágenes que se muestran como la música, ambos son un mega resumen de esta parte final. Por una parte, las imágenes muestran perfectamente todo el camino recorrido por nuestros protagonistas, y la canción es una actualización de sus canciones anteriores. Quisieron mantener la fórmula para decir: hemos vuelto, adiós. No lo pongo más arriba porque siento que aún así Shingeki tiene otros openings mucho más épicos en cuanto a animación y música. Y bueno, puesto 4 para Shingeki. Jujutsu Kaisen Opening 2 de la temporada 2. Entrando en el top 3, ya podríamos decir que cualquiera de estos es lo mejor de lo mejor. Este fácilmente podría ser top 2 o 1 y no me importaría nada. Yo cuando vi este opening dije: este podría ser el mejor opening de la temporada, y creo que no me equivoqué. Lo pongo muy arriba porque el conjunto de la animación, donde predominan los colores rojo y negro, colores que representan por un lado la fuerza, la sangre, el calor, el poder, el atrevimiento, la ira y la venganza, y por otro lado el negro que suele representar la tristeza y la depresión y que también se la asocia con la muerte y el miedo, digo yo, esto está muy bien pensado. Muestran ambos bandos, una guitarra muy cruda, una frase repetitiva que a mí en lo personal no me aburre. En algunos planos muestran a nuestro querido Goyo como diciendo desde ya el spoiler: tú eres el objetivo de esto. Cada personaje tiene un breve momento donde alcanza a brillar. Esto es sin duda la representación perfecta del arco de Shibuya. No hay más. Además, van actualizando el opening según lo que ocurre en la trama. Muy god, con todo el afán de halagar. Oshinoko Opening. En el puesto número 2 estuve pensándolo muy bien, ya que muchas veces la popularidad puede jugar a favor o en contra de un opening. En este caso quise dejar de lado completamente la popularidad y centrarme en lo importante de un opening. Considerando eso, no podía dejar este opening fuera del top 3. Una canción que ya refleja perfectamente al anime, que trata de idols, siendo esta una canción de idols, pero también mostrando en las imágenes ambos lados de la moneda. Tanto el ritmo de la canción como las imágenes te muestran la parte más feliz y la parte más oscura que puede tener el anime, y de la realidad también que viven las idols, obviamente. El conjunto de la música, animación y letra conectan perfectamente. No les voy a leer toda la letra, creo que todos ya la conocen, pero creo que hay una frase final que necesito decir. Ah, finalmente lo dije. En definitiva, esto no es una mentira. Te amo. Jujutsu Kaisen Opening 1, temporada 2. En el puesto número 1 no podía estar otra que esta canción, este opening, una canción que mezcla lo frenético con lo reflexivo a la vez, unas imágenes que representan perfectamente la adolescencia, la inocencia y la perfecta amistad entre Goyo y Geto. Sin necesidad de spoilearnos a los que no leemos el manga, ya nos tiraba unos spoilers sin percatarnos. La letra completa está llena de significados, cualquier fragmento podría ir bien aquí, pero yo me quedo con este. Podríamos haberlo compartido todo, pero desde ese día, poco a poco, esta maldición de ser diferente a ti cada vez crece más y más. Yo me muero con esto. No hay muchas palabras que puedan describir lo bien que está hecho todo este conjunto.
de opening. Animación, música y letra calzando a la perfección. Eso es este opening. Un 10 de 10 para mí y muy merecido el top 1. Y bueno amigos, les recuerdo que esto es 100% subjetivo. Yo creo que no hay un top que nos deje tranquilos a todos. Siempre va a quedar un tema que a alguno nos guste fuera. Y bueno, los invito a dejar sus propios top 10 o si quieren top 20, top de lo que quieran. O cuáles son sus canciones favoritas que hubo el 2023. Estaré leyéndolos a todos. Y bueno, espero que les haya gustado el video. No olvides suscribirte, dejar un comentario y un like. Yo soy Georgino y nos vemos en el próximo video.